weddingngi mancaji penguat. Iyarega narekko pale'na de'pa naripahang pole ri pammulanna, weddingngi mancaji tattamba napamencengngi koromai paddissengengnge. Narigau engkana iye, alhamdulillah wa syukrulillah, pada malam hari yang penuh mubarak, yang penuh kebahagiaan ini, saya insya Allah akan coba-coba menjelaskan sebahagian maksud dari firman Allah yang saya bacakan tadi, yang bisa saya berikan judul Meneladani Kepemimpinan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Tentu hal yang seperti ini sangat unik. Ya, karena di dalam satu buku yang dikarang oleh non-muslim masih menempatkan dari 100 tokoh pemimpin di dunia, Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ditempatkan sebagai pemimpin yang nomor satu, pemimpin yang boleh dikatakan paripurna. Ya, tentu karena namanya manusia, tidak ada yang sempurna. Tentu saja masing-masing punya kekurangan, masing-masing punya kelebihan, sehingga hal yang seperti ini perlu diangkat untuk melihat bagaimana sesungguhnya kepemimpinan Nabi besar kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Tentu tak jemu-jemunya kita mengirimkan salam sejahtera, Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad, yang semoga dengan selawat yang senantiasa kita ulang-ulangi setiap harinya bisa menjadi penyebab weddingngi mancaji passabareng narilolongeng syafaat, narilolongeng anganro-anroanna Nabitta Sallallahu Alaihi Wasallam ri lino, lebbi-lebbipi matti ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Nigi-nigi pamegaiwi salawatna lao ri Nabitta, makkedai Nabitta, "Wajabat lahu syafaati," wajibni nalolongeng anganro-anrokku matti ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Iyaro riasengnge syafaat, ala massia-sia, wedding jaji toli se'ranakaki, maeloki ipaleppang, naiyakia nakarana engka syafaat ilolongeng pole ri Nabitta Sallallahu Alaihi Wasallam, ala massia-sia, natollolongeng pengampunan, natollolongeng addampeng, natollangsunna muttama ri lalenna suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Saya kira itu yang sangat utama untuk kita senantiasa mengulang-ulangi salawat. Kalau dari Hujjatul Islam Imam Al-Ghazali, salawat itu seyogianya dilaksanakan di hari-hari lain walaupun 100-100, walaupun hanya sekian, tetapi khusus di hari Selasa kita akan laksanakan sebanyak 1000 kali Allahumma salli ala Muhammad, yang tentunya dimulai pada malam Selasa dan diakhiri pada hari Selasa sore sebelum perpindahan masuk ke salat maghrib. Jadi itu etikanya untuk membaca zikir-zikir. Barangkali dari majelis taklim sudah ada yang melaksanakannya, dari bapak-bapak juga sudah ada. Ini tuntunan dari Hujjatul Islam Imam Al-Ghazali. Untuk hari Rabu istighfar 1000 kali. Sedangkan untuk hari Kamis ada di dalam Hazinatul Asrar, barang siapa yang merutinkan bacaan terbalik dari hari Kamis, insya Allah akan dijauhkan oleh Allah dari penyakit-penyakit dalam, yaitu subhanallahil azimi wa bihamdihi. Itu kalau dijadikan obat. Tapi kalau dia menjadi zikir hari Kamis, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim. Itu zikirnya. Tapi narekko iniakengngi, wedding ammani naparingengi Puang Allah Ta'ala anu purae natentukang, makkada iye matu lolongengngi hadiah itella penyakit dalam, ya ala massia-sia nakenna tongeng mokki, naiyakia wedding jaji maringeng pole ri Puang Allah Ta'ala, napagguruangngi ro anre gurutta, ibacai sitonra, subhanallahil azimi wa bihamdihi. Dena nato makkada subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim. Itu kalau zikir 1000 hari Kamis itu. Naiyakia narekko iniakengngi mancaji papperingeng anu pura napattentue Puang Allah Ta'ala, iyanaro onnang subhanallahil azimi wa bihamdihi sebanyak-banyaknya. Jadi insya Allah mudah-mudahan ini menjadi keberkahan. Ini dari kitab Hazinatul Asrar. Hari Jumat, yaitu membaca 1000 kali, "Ya Allah, ya Allah." Jadi, dihitung satu kalau "Ya Allah, ya Allah", berarti penyebutannya itu 2000 kali. Tapi at-taqarun untuk, apa namanya, menggandengkan, ya, mesti di dalam bacaan itu satu biji tasbih, "Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah." Ya, itu. Kemudian di hari Sabtu, yaitu la ilaha illallah. Di hari Ahad, ya Hayyu ya Qayyum. Kemudian di hari Senin, kembali la haula wala quwata illa billah. Boleh Al-Aliyul Azim, boleh pendek saja. Kemudian bertemulah sampai hari Selasa, salawat Rasulullah. Hadirin sidang jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, tentu saja hal yang seperti ini, kenapa kita perlu mengangkat, meneladani kepemimpinan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, tentu hal yang seperti ini dianjurkan di mana pun kita berada, itu mestinya melihat sosok kepemimpinan itu. Ya, bukan hanya pemimpin dalam negara, ya, pemimpin dalam kementerian, dalam provinsi, dalam kabupaten kota, itu pun setidak-tidaknya kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun ar ra'iyah. Iya manemmu tu mennang itella manekko pemimpin, itella manekko punggawa. Rigau engkana, yellauwi matu pertanggungjawabammu ri tujunna tanggung jawab kepemimpinanmu. Ya, wedding jaji ada pemimpin dalam rumah tangganya, ada pemimpin dalam organisasinya, setidaknya adalah pemimpin terhadap dirinya sendiri. Ya, tentu itu semua disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Wa kullukum mas'ulun," dimintai pertanggungjawaban, ya, terhadap apa yang dipimpin. Tentu saja terkait dengan hal yang seperti ini, hadirin yang berbahagia, ya, kita akan kembali dulu dalam firman Allah yang saya bacakan tadi. Ada beberapa karakteristik. Engka dua tellu wedding riala contoh pole ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Nomor seddi, Muhammadun Rasulullah. Nabitta Muhammad tunassarie pammase nennia asalamakeng. Demikian juga walladzina ma'ahu. Tau iya engkae newa sibawa. Pole ri sahaba'na, pole ri tabi'in maccueriengngi, termasuk idi tabi'it tabi'in, pole ri umma'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Bahwa walladzina ma'ahu, idi maneng iyae, akko fale'na de nairulle menre'e ri onrong matanrewe mancaji pemimpin, sikurang-kuranna ipimpingngi watakkalewe, nennia mancaji tokki umma ri tau engkae maelo pajokkai riasengnge kepemimpinan, yaregga ponggawa maeloe tiwi adecengenna rekkuero to egaewe. Iyanaro onnang asyidda'u alal kuffar. Yang pertama, ia tegas terhadap tindakan-tindakan kafir. Ya, tentu kalau sekarang de'tona gaga manaha iritaro kafere, ya, nasaba ko ifaressai KTP-na selleng manemmua, selleng manemmua. Iya namua bawang alama sia-sia biasa engka tindakanna bertentangan dengan norma-norma agama Islam. Apabila hal yang seperti ini bertentangan dengan norma-norma Islam, itu sama dengan kedudukannya al-kuffar. Ya, kenapa? Itu perlu dipimpin oleh seorang yang tegas, yang membenci namanya keonaran, yang membenci namanya kemaksiatan, yang membenci namanya hal-hal yang bertentangan dengan ajaran Islam. Itu asyidda'u alal kuffar. Ya, kenapa? Kalau kita mau mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, nasaba narekko de napakkuaro, alama sia-sia, nabebaskanni ri lalenna kamponna, pajokkai rekkuero riasengnge maksiat. Kenapa? Ya, nasaba apapun modelnya, ya, apapun modelnya, tutur kata yang disampaikan oleh ustaz, oleh penceramah, walaupun 1000 dikumandangkan, akan tetapi cappa palofennami ponggawae narekko engka ponggawa tappa ijello, alama sia-sia, weddingngi naroba rekkuero tindakan-tindakan maksiat, tindakan-tindakan yang bertentangan dengan norma-norma agama. Iya nasaba magi? Iya umunna iyaro pakkampongnge, umunna iyaro pabbanuewe, makkedae narekko ancamang esso ri monrifi, to mate tofa situ nappa yoloi. De nafada narekko ancamang akki lalenna iye lino. Ya, saya biasa sampaikan. Namo maga batewe, merawi tau makuttuewe lao majjuma, makkada wekka tellumi bawang, sengaja de nato lao majjuma, makkadai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Man taraka salasu jumu'atin mutawaliya," nigi-nigi tettang sempajang juma wekka tellu sitodong-todong, majeppu kafara, kafere niatu. Bettuanna ko ada kasara'na, messuni pole agama sellengnge. Tapi wedding jaji dua tellu mofa pole ri siji selletta, nangga entemmi bangsana iyaro. Wedding jaji bangsana iyaro engkai sibuk ki kantoro'e, maega jama-jamanna, nengkalinga bawammi bang. Ya, sempajang juma'e, de namaelo lao. Padahal dosa ri sesena narekko de napajokkawi riasengnge sempajang juma. Ya, tentu de napada idi makkunraie. Kalau hal yang seperti ini masih dibiarkan, tentu imbasnya terhadap orang-orang yang ada di sekitarnya, walaupun dia sudah termasuk orang yang sadar dengan agama. Ibandingkan nih, narekko engka seddie kampung, iyaro punggawana, taruhlah kita sebut Kota Madya, provinsi, ajjana na iyaro tingkat yase'e, tingkat kabupaten na bawang, akko tappa masseddiwi pemerintah di kabupaten, mebbu aturang, mebbu undang-undang, makkadae nigi-nigi orowane engka ki lalenna kampongnge terbukti de nassempajang juma, ipakennaiwi yolo denda akko rakyat biasa 5.000 rupiah. Taroki ero 5.000 rupiah. Naiyakia narekko matanre-tanrewi kelasna, wedding jaji 10.000 rupiah. Naiyakia akko Pak Lurah de najokka majjuma, nakennai 20.000 rupiah. Akko Pak Camat de najjuma, ipenre-penrei mancaji 30.000. Pak Bupati de nalokka majjuma, ipenrei 50.000, umpamanya. Ah, itu contoh. Kira-kira ye perbandinganna nasaba metau i tauwe ki dosa linoewe daripada dosa akhira'e. Kira-kira dena natoruntu tau melanggar aturan untuk tidak naik melaksanakan sholat Jumat. Nah, itu yang pertama. Muhammad Rasulullah asyidda'u 'alal kuffar. Maladde, tegas. Dena berarti iyaro Nabitta sallallahu alaihi wasallam maggau bawang ri kafere. Nah, yeke itu ada edukasi lebih awal, ada sosialisasi bahwa hal yang seperti ini harus dilaksanakan. Kemudian yang kedua, ruhama'u bainahum. Iyaro Nabitta sallallahu alaihi wasallam di dalam mengemban amanah kepemimpinan, maladde mani ruhama'u bainahum. Maladde mabbere akkamase lao ri padanna tau pasilennereng aturan-aturan agama. Bettuanna, maladde makkanenneng, maladde mabbere belas kasih terhadap siapa-siapa yang melaksanakan aturan-aturan itu dengan baik. Kenapa? Ya, karena sesungguhnya di dalam ajaran Islam, ya, cuma dua saja garis besarnya. Ada bentuk perintah, ada juga bentuk larangan. Nah, perintah yang dilaksanakan ini tentu saja mereka akan memperoleh belas kasih, akan mendapatkan rasa kasih sayang dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan, iyaro Nabitta sallallahu alaihi wasallam, tania ri sellengnge bawang mancaji rekkoero rahmat, mancaji pammase lao ri sesena umma sellengnge, naikia majeppu Nabitta sallallahu alaihi wasallam, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Jadi Nabitta sallallahu alaihi wasallam dena risuroko, adanna Puang Allah Ta'ala ki lalenna Akorang malebbie, pura de murisuro, e Muhammad, sangadinna engkako mancaji rahmatan lil alamin, pammase ri sininna alangnge, pammase ri sininna lino, tennia ri rupa tauwe bawang. Tania ri tau engkae de pikiranna, engkae akkalenna bawang. Bahkan Nabitta sallallahu alaihi wasallam mancajiwi pammase ri olokolo'e, binatang-binatang ternak, binatang-binatang liar. Tidak hanya sampai di situ, bahkan kepada rerumputan, kepada pepohonan, kepada batu-batuan, pepasiran, dan seluruh selama disebut dengan alam. Apa yang disebut alam adalah selain daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu adalah alam, maka itu sudah diberikan titel oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa innaka la'ala khuluqin azim," bahwa sesungguhnya engkau, wahai Muhammad, liwe tanrena ampe-ampe kedomu. Jadi, tania bawang ri sellengnge, tania bawang ri rufa tauwe, naikia sininna alangnge, itu akan diberikan ruhama'u bainahum. Itu yang kedua. Kemudian yang ketiga, tarahum rukka'an. Mitai rekkuero Nabitta sibawa tau maccueriengngi, iyanaritu maccan roko. Tentu roko'na kurini, tania roko mi bawang, naiyakia napasilennerengngi parenta sempajangnge. Iyanaro nang nakkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Idza ra'aitumur rajula ya'tadul masjida fasyhidu lahum bil iman." Narekko engka tau orowane togi, iyaregga namakkunrai, akko muitani mallolesu muttama ri masigi'e, wettu-wettu iruntu maniki masigi'e, fasyhidu lahu bil iman. Sabbini mennanro makkeda iyatu tauwe makessing teppe'na. Narekko makessini teppe'na, sudah masuk dalam kategori kepemimpinan yang mencontohi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Naiyakia narekko engka maelopi ipitte napaccolloki masigi'e, maega bantuan nallo ri masigi'e, naikia furani ifile, furani ifitte, makessinni tudanna, dena napikkirikiwi masigi'e, dena napikkirikiwi aga kira-kira mancaji sebagai, apa namanya, sebagai bahagian dari perjuangan agama. Iyanaro syare'na so, namaega mabbere sindirang, makkedai, iyaro narekko to mappile, aga senna, calon anggota legislatif, ya, pemilihan pileg, ya, mega ladde wita naseng rufanna. Ku aga kuangnge rufanna naseng, engkana mabbele kulla kessi, engkana mabbele lifa caggaja gudu, caggaja dudu, engka tona mabbere bi, makkedae, de namarigaga narekko mualawi, naiyakia jangan karena pemberiannya itu menjadi pengaruh untuk, apa namanya, memalingkan pilihan kita. Ya, kenapa? Ya, ri sesena agamae de namarigaga yala. Naiyakia ajani pancaji sogokang. Apa narekko mancaji sogokangngi, tau de nawedding tudang, naiwere suara natudang, ya mancajiki tu makkedae makkadduaki tu ri dosaewe, nasaba tau de nawedding, apa ko wedding memang muattudang, nawerekki, iyanatu ipancaji, mancaji, tapi engka siaseng gratifikasi makkukkue. Ya, makkedae engka pembuktian, lolongekko lise ampello ta 200 sebbu, caggaja dudu, caga, macam-macam. Saya kira hal yang seperti ini diperlukan ada standar yang memadai. Sehingga, ya, seperti kita menghadapi pemilihan apapun, ada namanya istikharah, ada namanya istikharah. Jadi dua tellu pole ki anre gurutta, aja mutollai narekko engka mperekko. Ya. Apa iye syare'na esso tempona pileg tauwe, maderri tongessa. De gaga tatauki bolaewe, tappa engka lifa caggaja dudu taggattung-gattung akki, aga senna, akki sappoewe, engka sappoewe. Ya, makkeda magani narekko makkuero. De nariala mubassirki. Lo yala, nengka fotona makkedae, iya amanna ri todo, makkedae, assempajang istihara bawanni. Ya, Pak, to makessing maneng iya tu. Apa deni falolos akki KPU, akko tau maja. Yalai maneng akko tu. Jadi, sininna mancajiewe calon, tau makessing maneng iya tu. Iyanaro nengka yaseng salat istikharah. Salat istikharah. Nakkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Wastafti ala qalbika." Ellau keputusakko pole ri atimmu. Naikia tentu narekko to maelo nellau petunjuk keputusan pole ki atiewe, massempajang sunna istikharaki yolo dua rakaat. Jadi bangsana matu, narekko mangoloi pemilihangnge, de wissaro makkeda tanggal siaga ero pemilihangnge, ya makessing ero, ero puraewe lolongeng passidekka, parake maneng mami passidekka yolo, naikia hati-hatiki. Aja kammana de najaji menre, nellowi lesu memang, pamreri tongka makkeda iya, loka male kareppe aki masigi mana nasaba makurang tau pitte ka koro kade, alani ko de mumasiri, ya apa pura toni tu ipake apa. Maderri tongeng satu engka talliwa i kafa ro batena marrekeng, kammai, akko mega je ifalau na den to jaji tudang. Ya, jaji memang to kada, alekki me femeng itu. Bahkan engka akkimo lalenna Wajo iye, nellau femeng yaro caga jadudue. Makkadani kasi yaro to pura we tarima, pura mitu kasi nasa isessa, tallo manenni ca'na, de na mariga ko mai lo malawi, ya, iya manenna iye he. Ya, perlu menjadi pemikiran. Iyanaro nang makkadai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Ma khaba manistakhara wa ma nadima manistasyara." Nah, itu saya kira itu pentingnya. Kenapa? Ya, karena ini tadi, itu memberikan perlamban bahwa tarahum rukkaan. Muitai ritu roko, bettuanna makessing allo lesungenna lokki masigie, de nagaga abata-batangeng iyatu, makkadai makessinni teppe'na. Kemudian yang keempat, ciri-ciri yang mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yabtaguna fadlan min rabbih. Iyaro nasappae iyanaritu dalle hallala, fadlan min rabbi, dalle iya engkae nafurio Puang Allah Ta'ala. Ya, tentu hal yang seperti ini ya menjadi bahagian untuk memberikan renungan kepada kita sekalian bahwa apabila ada orang yang memang sudah benar-benar beriman, makessing memang toni teppe'na lao ri Puang Allah Ta'ala, musti dia selektif. Musti ada selektif, makkedai wedding gaje nawale iye bangsana he, iyaregga de, Pak. Nah, biasa to tu engka irita kasi'na. Oh, mettani jokkana tugasna iyaro, mattau-taungenni, na iyakia samanna iya matu fammulang, iya matu faccappureng. Ah, tentu itu yang bisa juga kita bisa memberikan ukuran. Tapi biasa to engka pejabat, inappai tassi taung, inappai ta 2 taung, namo anu de nawedding napakengka, napakengka maneng toni. Ya, berarti ini pertanda, ya, kira-kira de nametau, namokki KPK de to nametau. Apalagi Puang Allah Ta'ala musti misseng maneng makkedae, siagami je gajimu ilalenna tassi ulengnge, akko sitaung sikomi he, nappa je tu sitaungnge, talliwe'ni egana, wedding jaji lolongeng yasengnge ro passidekka-passidekka. Kemudian yang kelima adalah tarahum, yabtaguna, simahum fi wujuhihim min athari sujud. Simahum fi wujuhihim, maccahaya ri rupanna. Saba magi, tania sujudna bawang, na iyakiya cahaya natiwie malewe memettoha nakenna uwai jenne. Dalam arti kata bahwa Muhammad bersama dengan umatnya yang akan melakukan kepemimpinan terhadap orang-orang banyak, tentu saja ini harus diukur lebih mendalam, bukan hanya skill, bukan hanya kepintaran, tetapi yang sangat mendasar adalah diutamakan dengan imannya, dengan ketakwaannya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa? Ya, karena orang yang betul-betul beriman, betul-betul bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya, insya Allah dari KPK, dari pengawas-pengawas, instansi yang terkait terhadap pelanggaran-pelanggaran kinerja, ya, tentu saja tidak akan terlalu sibuk lagi, tidak terlalu akan menyulitkan untuk memperoleh tugas-tugas yang diemban secara kenegaraan. Nah, kalau demikian, ya, taruhlah kalau umpamanya, ya, Kabupaten Wajo akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala pemimpin sesuai dengan kategori. Ya, tentu. Ya, karena di Wajo cuma dua pasang, tidak sama kabupaten lain ada tiga pasang. Ya, tentu hal yang seperti itu, semuanya adalah putra terbaik Kabupaten Wajo. Tentu saja hal yang seperti ini masing-masing punya kelebihan, masing-masing punya koreksi di dalamnya. Naikia makkedai to riolota, narekko maddambangi pada-pada tau makessing, ya tentu sappa iyaro tau kaminang makessingnge, apa makessing maneng mua. Iya namua ko pada-padai tau ja, pada-padai tau ja, iyanaritu fittei makurangnge dosana, makurangnge jana. Ya nasaba de tu gaga tau sempurna. Tentu hal yang seperti ini memberikan gambaran kepada kita sekalian bahwa diperlukan bagaimana Kabupaten Wajo umpamanya ini ditata sesuai dengan petunjuk dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makkedai, "Sinfani minan nas, idza saluha saluhan nasu kullu, wa idza fasada fasadan nasu kullu." Ini pedoman pole ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Engka duang rupa pole ri rupa tauwe. Narekko iyaro duang rupaewe makessing, iyanaritu makessing manenni tau egaewe. Bettuanna iya moro bawaro makessing, maccue manenni makessing tau egae. Naiyakia wa idza fasada, fasadan nasu kullu. Narekko iyaro makalallaing, iyaro masolang, iyaro de namaelo kerjasama sibawa madeceng, maka fasadan nasu kullu. Masolang manenni tu tau egaewe. Itu petunjuk dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niga iyaro duaewe golongan? Iyanaritu al ulama'u wal umara'u. Iyanaritu tau maccaewe pole ri to panritaewe, nennia pole ri alempurenna tau mapparentaewe. Narekko iyana jokka dua-dua, malempui pemerentaewe, kerjasama dengan ulama, dengan orang yang memiliki pandangan keduniaan, ya tentu hal yang seperti itu. Pak, wengngerang tempona, tuo mofa anre gurutta Kiai Haji Muhammad Yunus Maratang, naseng mafekka iya yolli akki bupati lao bolana. Naiyakia de gaga cinna-cinnaku lokka, kecuali akko alena jokkai bolaku, de namarigaga narekko siruntukka. Naiyakia ko iya jokkaki bolana, ala massia-sia matu, maelona mperengngi pangaja, masirina, nasaba purana nawereng passidekka, purana nawereng aga, sehingga dengan demikian, yatu anre gurutta Kiai Haji Muhammad Yunus Maratang, isidekkai tomi tu natudang satu periode akki DPR. Tapi dena jokka makkantoro. Bettuanna yala pappedde api mi. Ya, nasaba iyaro wettue de berkecamuk itu, apa namanya, partai-partai, ya, sehingga yalai makkedae ipatudattoi gurutta mancaji anggota DPR. Na iya ke tuli engka bawang mi koro asenna, nasa iya de ujokka koro nasaba pole ammana matu akkoro, natoruntu sipakkutana matu esso ri munri. Jadi hal yang seperti inilah perlu dipahami dengan baik, ya, bahwa di dalam menentukan kepemimpinan yang dicontohkan oleh Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita semua ini mengambil bahagian. Dengan demikian, ya, petunjuk pertama, aja gaga tollai narekko engka mperekki tatarimai sebagai passidekka. Naiyakia narekko atau masalah, perekki, na iyatonaro ijello, makkeda tanggung jawab ki tu matu esso ri monri, nasaba gara-gara idi namakessing tudanna, ya, makkedai KPU, suara yang satu itu sangat menentukan. Nasaba namo bela seddimi tau makalallengnge menre tudang, na ero tau makessingnge de natudang, makkeda sininna puraewe mperengngi dukungan tau makessingnge, leppe dosani narekko makalallengngi jokkana matu iyaro kepemimpinanna tau engkaewe, ya, nakarena pakewi sistem, ya, engka, ya, makkukue mulle de natu gaga serangan fajar, de nagaga serangan fajar. Tapi engka si wengkalinga istilah makkeda passidekka maele. Ya, maele iyaro passidekkaewe. Bettuanna itajeng memenni niga tu lo jokka akki TPS e, tania serangan fajar. Ya, nasaba ko serangan fajar, isappa si akki, aga senna, pengawas pemilu. Na iyakia nasa tania serangan fajar. Ipassadiami iyaro idi, ya, nigi-nigi mamata lesse akki irencanaewe, tappa ikebbi bawang, iwereng ampello. Deto nirisseng kada siaga lise'na ro ampello e. Yang penting mau memalingkan pilihan yang sesungguhnya tidak selayak dengan itu. Kemudian yang terakhir, Bapak dan Ibu, segenap jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau hal yang seperti ini tadi, antara ulama, demikian juga umara, itu tercermin mulai dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampai dengan tabi'it tabi'in, dari Khalifah Bani Abbas, Ah, itu sesungguhnya kita akan coba-coba tengok. Apa benengngero? Benengngero engka ka peraturanna, aga senna, peraturanna apa, KPU, lain-lain, ya kira-kira mega-ega ustaz matu tama calon pemilihan, benengnge engka ero makkada, lo yengkalinga yolo, magaga sara bacana yaro melo e mancaji aga senna, mancaji calon wali kota, calon gubernur, calon, neke de to gaga, de gaga. Jadi, semua mendaftar, yang penting makessingi KTP-na, makessingi domisilinna, itu semua. Ah, tapi benengnge iya he, tentu lesui pappada tempona Bani Abbas. Makkedai, iyaro maeloe mancaji ponggawa, mancaji pemimpin, sisemmi ette ki laleng masigi, lebbi matanai narekko 100 ette akkilapangangnge. Bettuanna ada, makkedai Pangulutta Abdullah bin Abbas, narekko engka naponggawa, mapparengkalingangngi ada tujunna akkilalenna masigie. Namo wekka 100 napau tau engkae wekki lapangangnge, lebbi matana iyatu engkae wekki masigie. Nasaba magi? Tannia nakarana alena maccarama, alena makkatobba, alena maga, na iyakia memang itu sudah dibingkai oleh aturan-aturan secara syariah. Ya, tapi iya de to gaga. De to gaga, Pak. Benengngero makkeda isappa-sappa, iyaro wedding jaji ya, tama tokka mancaji calon, mendaftar, makkeda wedding matokka maccarama, bettuanna ko 10 ki nulle nomoro asera mokka, umpamanya. Neke de gaga, jadi terpaksa idi, de na wedding ki mancaji calon. Jadi, umpamanya, hal yang seperti itu kita niatkan. Sebagai penutup tadi, saya katakan di dalam fikih siasiyah, di dalam agama ada namanya fikih yang mengatur tentang perpolitikan, tentang siasah kepemerintahan. Ya, tentu hal yang seperti ini, dari apa yang menjadi bahagian daripada kita, kita niatkan, ya, bahwa memberikan suara kepada paslon yang kita inginkan itu, kita niatkan mencari keridaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narekko fale'na, iyaro menuru sempajang istikharata, tappa metto ki lalenna atitta makkeda iyana kaminang makessingnge. Naiyakia natujui, engka memettoni taroki akkilebo'na, akkilalenna Lauhe Mahfud, makkeda iyanu asenna pasangan iyahe mancaji matu pemenang, makkeda akko ikalaki pale'na idi, tette matokki lolongeng appalang, ya nasaba de'toni wereng kesempatan pole ri tau egaewe untuk pajokka iyaro riasengnge akkasolang, yarega addusa-dusakeng. Tapi, ya, tentu saja kita simpulkan bahwa sininna engkaewe muttama sebagai calon pasangan, baik provinsi maupun kabupaten kota, semuanya itu adalah putra terbaik dan berniat untuk melaksanakan kegiatan yang sesungguhnya membawa kemaslahatan umat manusia. Naikia, ya, mancajini tu evaluasi, mancajini evaluasi. Akko engka tau fura matteseng galung, ya, engka tau dua fura matteseng galung, na fura madduppa wisesa, madduppa wisesa, kira-kira akko loni no galung pemengnge, dena namaelo mewa sibawa sibawanna ro mattaro bine, yarega mattaro ase, kira-kira magi, purai sala batena bagena ro, ya, bettuanna, sibawanna sitinaja cedde minala, na iyakia mega nala, tappa makkedani ero anggotana, ya, dena ulo mewa sibawa matteseng galung pemeng nasaba, ya, lain-laingi je carana. Ya, tentu hal yang seperti ini menjadi renungan bagi kita sekalian. Narekko engka paggalung tuli tette mui siaggalungeng matteru-teru, ya, berarti de to tu nafura sigau bawang, nasaba napajokkami pada tugasna, baik sebagai orang penentu atau sebagai orang yang membantu kegiatan itu. Saya kira ini yang sempat kami sampaikan, ya, dengan harapan, ya, bahwa semoga ke depan, ya, masyarakat Islam di Kabupaten Wajo akan memberikan suara dan pilihannya sesuai dengan hati nurani masing-masing. Istafti qalbaka, makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, ellau petunjukko pole ri atimmu. Aga nattokeng ati, de namarigaga, engka melekki passidekka sesuai atto atitta. Ye, narekko pale iyaro malengngeki passidekka sesuai sibawa atto atitta, insya Allah detto tu nancaji sogokang, nasaba narekko uppanna-uppanna lariwi lokaki sogokangnge, makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Ar-rasyi wal murtasyi huma finnar." Tau mabbere sibawa tau mattarima dalam kategori sogokan itu, keduanya akan dilemparkan masuk ke dalam neraka. Ya, tentu makkedaki na 200 maja sebbue, 300 ma sebbue, apapun modelnya, asalkan berwarna sogokan, itu sudah dicerca. Engka tona makkeda tenyaje na sogokan. Ya, aga pemulus mi. Ya, pemulus passidekka mi. Makkeda de na marigaga narekko passidekka mua. Naikia sare'na so di legislatif, ya, akko engka perengngi agaga, tappa makkedami bawa, insya Allah ko de cau. Naikia ro insya Allah na sibawa ko de cau na lemme mettoi pahanna alena. Ya, insya Allah iyaro narekko nafuelo Fuang Allah Ta'ala. Naike ko de caui, engka na caui. Ya, nasaba 2 litere mi golla kessi nabbere yoloe, engka si monri mabbere 3 litere, iyanaro napakkelor naseng insya Allah ko de caui. Nasaba facau si monri de, fega-fega maega fabberena, akko toniro natiwi, akko iya mua makessingnge, engka mi pajokkai agamana Fuang Allah Ta'ala, tollolongeng mua tu appalang, na iyakia narekko nabbokoriwi agamana Fuang Allah Ta'ala, maksiat-maksiat merajalela tidak bisa diredam, tidak bisa dihentikan, maka hal itu adalah dosa kita bagi-bagi secara bersama-sama. Tennia to mappegau e bawa dosa, namo idi engkaewe pitte inassabari natudang ri lalenna rekko enrongnge, asyariku fi syarri syarrun, naseng Nabitta, na iya to makkonsie ri jae pada-pada maneng mitu dosana koritu. Marilah kita bersama-sama membaca doa di dalam penutup majlis yang berbahagia ini. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kerahmatan kepada kita sekalian. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Alhamdulillahi hamdan hamidin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi madidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Allahumma jal jama'na hadha jam'an mubarakan ma'suma. Wa tafarruqana ba'dahu tafarruqan maghfuran marhuma. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rasyada. Allahumma idfa' annal ghala wal waba wal bala wal fawahisha ma dhahara minha ma batan min baladina wa muslimina amma bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah, fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.